Avant de prier, écoutons la parole de Dieu, puis nous prierons ensemble. Le psaume 23 est l'une des plus belles écritures de toute la Bible, c'est comme une lettre d'amour personnelle de Dieu écrite pour vous rappeler de son soin profond et inébranlable pour vous lorsque David dit « Le Seigneur est mon berger ». Il ne se contente pas de décrire un rôle, mais une relation où le cœur du berger est empli de tendresse en permanence. Être toujours vigilant et protecteur signifie que le Seigneur est ton berger, ce qui implique que ta vie est sous sa protection. Under the guidance of a divine protector who possess an intimate knowledge of you, and is not merely observing you, but actively participating in every aspect of your life to guarantee your safety and welfare. When David déclarait « I shall not want », it signifie a remarkable pledge that with God as your shepherd, you will not lack anything that is genuinely beneficial for you. He is fully aware of your necessity and will supply them at the appropriate moment and in the appropriate manner, in accordance with his boundless wisdom. Il est inspirant de lire le psaume décrivant Dieu vous conduisant vers des pâturages verdoyants et des eaux tranquilles, symbolisant l'abondance et la providence, un lieu où vous pouvez librement profiter de ses bénédictions sans crainte ni souci. En revanche, les eaux calmes représentent la paix et la tranquillité, une présence apaisante qui apaise votre agitation. La vie intérieure peut parfois sembler chaotique et écrasante, mais votre berger sait comment vous guider vers des lieux de restauration. Il ne se contente pas de réparer la surface de votre vie, il restaure votre âme de l'intérieur. Lorsque vous vous sentez brisé ou perdu, il renouvelle votre force et guérit les parties les plus profondes de votre cœur, même dans les moments les plus sombres. Lorsque vous traversez la vallée de l'ombre de la mort, vous n'avez pas à être consumé par la peur. Cette vallée n'est pas seulement une métaphore de la mort physique, elle représente toute saison de difficultés, de pertes ou d'incertitudes. C'est un rappel que la vie comportera sa part de défis, mais vous n'êtes jamais seul. Dieu lui-même vous accompagne pas à pas à travers chaque épreuve, sa verge et son bâton symbolisent sa protection et sa guidance. David évoque ensuite une image puissante de la victoire, « Tu dresses devant moi une table en face de mes adversaires ». Ce passage ne concerne pas seulement Dieu qui pourvoit à tes besoins, mais également sa bénédiction ouvertement affichée envers toi devant ceux qui te veulent du mal. Imagine-toi assis à un festin, entièrement protégé et entouré de la faveur de Dieu, tandis que rien de ce que tes ennemis disent ou font ne peut t'atteindre. Il oint ta tête d'huile, symbole de sa bénédiction. La consécration et la guérison font déborder votre coupe, signifiant non seulement assez, mais plus qu'assez de joie débordante, de paix et de provision de sa part, même en présence de défis. Les bénédictions de Dieu sont abondantes et sa faveur est indéniable. Le psaume se termine par une déclaration à la fois réconfortante et profonde. Certes, le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie et j'habiterai dans la maison du Seigneur pour toujours. La bonté et la miséricorde de Dieu ne sont pas simplement des qualités passives, mais elles vous poursuivent activement chaque jour, que ce soit dans la joie ou dans la douleur. Son amour et sa bonté sont avec vous, et au-delà de cette vie, vous avez la promesse d'une communion éternelle avec lui, un foyer où vous demeurerez dans une paix et un amour parfait pour l'éternité. Prions ensemble en ce moment, Seigneur Jésus, tu es mon bon berger, et rien n'est plus réconfortant que de savoir que toi, le Tout-Puissant, l'Alpha et l'Oméga, prends soin de moi personnellement et intimement. Tu me vois, tu me connais, et tu veilles sur moi avec la même tendresse qu'un berger a pour ses brebis. Ton amour pour moi est inébranlable, ta protection est constante, et ton guidage est parfait. Quand je me sens perdu, tu m'appelles à tes côtés, quand je suis faible, tu me relèves et me portes dans tes bras. Merci de ne pas me laisser lutter seul, grâce à toi, je peux affronter chaque jour avec espoir, sachant que tu renouvelleras mon cœur et me donneras la force nécessaire. Lorsque je ressens de la fatigue et de l'épuisement face au combat de la vie, que ce soit le poids de mes responsabilités, la douleur des déceptions ou l'incertitude de ce qui m'attend, je ressens un profond désir de ta présence pour me rafraîchir et me renouveler. Seigneur, je te prie de toucher ma vie aujourd'hui d'une manière que toi seul peux le faire, en répandant ton onction sur moi pour apporter la guérison à mon cœur et la clarté à mon esprit. Je demande ta main restauratrice non seulement sur moi, mais aussi sur mes proches. Que ta présence nous entoure tous, apportant la paix là où il y a le chaos et la joie là où il y a la tristesse. Seigneur, dans ces saisons où la vie semble plus facile et où les bénédictions abondent, aide-moi à ne pas considérer ta présence comme acquise. Que le Saint-Esprit me garde près de toi, me protégeant contre l'orgueil ou la confiance en soi lorsque les choses se passent bien.
Rappelle-moi même dans les bons moments que je ne suis rien sans toi et que j'ai autant besoin de toi en période d'abondance qu'en période de manque. Garde mon cœur humble et mon attention fixée sur toi, Seigneur. Je veux aussi intercéder pour ceux qui luttent en ce moment, ceux qui sont accablés par la douleur physique, les blessures émotionnelles ou le poids des défis de la vie. Pour celui qui se sent au bout du rouleau, je demande ton intervention, Seigneur, tends la main vers eux et ramène-les du bord du désespoir. Renouvelle leur force, rétablis leur espoir et ravive leur amour pour toi. Permets-leur de ressentir ta présence de manière puissante, apportant réconfort et assurance qu'ils ne sont pas seuls. Rappelle-leur, Seigneur, que tu es aussi leur berger, tu veilles sur eux avec la même attention et sollicitude que tu me portes. Tu vois leur lutte et tu as un plan pour leur délivrance. Apaisez leur cœur et rappelez-leur qu'aucune situation n'est trop difficile pour vous. Vous êtes le Dieu des percées et je crois que vous leur ouvrirez un chemin, tout comme vous l'avez fait pour moi à de nombreuses reprises. En tant que mon bon berger, Seigneur Jésus, je m'en remets à toi pour chaque détail de ma vie. Tu me connais mieux que je ne me connais moi-même, tu comprends mes besoins, mes désirs et même les choses que je ne peux pas exprimer en mots. Parfois, je ne sais pas ce qui est le mieux pour moi, mais toi tu le sais. C'est pourquoi je m'appuie entièrement sur toi. En ta garde, je trouve le repos pour mon âme et la paix pour mon esprit. You take my fear and my burden and replace them with your love and assurance when I face enemy or the attack of the enemy. I don't have to fight alone because you stand between me and the danger. You defend me, protect me and guide me through every trial. I am so grateful Lord for the way you fight for me even. When I walk through the darkest valley I know I am not alone. Those valleys are not my final destination. They are temporary seasons and you walk with me through each one. Your presence give me the courage to keep going, the strength to face my fear and the peace to rest in you even when the way forward seems unclear. I don't have to be afraid because you are always with me. The confidence I have your child comes from knowing that you are my shepherd and that I lack nothing. You know exactly what I need and when I need it you guide me to the right people, the ones who will encourage and uplift me. You also protect me from those who might harm me or lead me astray. You guide me to safe place away from harm and danger. Lord, your wisdom is perfect and I trust you to lead me where I need to go. I don't have to figure everything out on my own because you are the God who sees the beginning from the end. You are my provider, my protector and my guide. Because of you I can rest securely, knowing that I am always in your care. Thank you Lord for being my refuge and my strength. Your word says that you anoint my head with oil and that my cup overflow. I thank you Lord for your abundant provision in my life. I lack nothing because of your faithfulness. You have fed my life with good and mercy and I trust in your promise. I rebuke every spirit of lack, poverty or anything that is not from you. I stand on the truth of your word which declare that good and mercy will follow me every single day. I refuse to accept sickness, disease or curse as my portion because you have promised me a life filled with your blessing. Thank you for leading me beside still water, where my soul can find rest and renewal. Help me to remain humble and teachable, always ready to follow wherever you lead. Guide me through your word. Rogue the Holy Spirit and through with counsel direct my steps in moment of confusion or doubt. May the Lord serve à reassuring presence, guiding and comforting me with ashes and wavering promise outlined in Psalm 23. This assurance enable me to confront each day with confidence and courage, unencumbered by fear, secure in the knowledge of His constant companionship. Even in times of obscurity or incompréhension, I maintain faith in His guidance toward avant of tranquility and rejuvenation. Je vous remercie, Seigneur, d'avoir entendu ma prière. Que ton saint nom soit béni, au nom de Jésus, je prie. Amen. Si cette prière a touché votre cœur, veuillez taper « Amen » en signe de foi. Je prie pour que chaque bénédiction de cette prière repose maintenant sur vous au nom de Jésus. Et si vous avez besoin d'une prière spéciale, n'hésitez pas à nous le faire savoir dans les commentaires, nous serions honorés de prier pour vous. Que la grâce et la paix de notre Seigneur Jésus-Christ soient toujours avec vous.